Portu Dili, Timor-Leste, sai fatin dahuluk ba vizita ró ahi Austrália Reliant, hafoin kontinua ba nasaun sira seluk. Ró Austrália ho naran Reliant to'o iha Timor-Leste iha loron 21 fulan Setembru tinan 2022, ho misaun atu demonstra ninia kapabilidade no halo diskusaun ho governu Timor-Leste. Aleinde ne'e, sei fó mós apoiu ba governu Timor-Leste karik iha akontesimentu dezastre ruma, hodi fó asisténsia ba timoroan sira. Nune'e kinta-feira, loron 22 fulan Setembru, ró ahi Austrália Reliant hetan vizita husi Ministériu Defeza, reprezentante instituisaun FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, no jornalista sira. Kona-ba ró ahi Austrália Reliant nia todan, luan no velosidade, Kapitaun Tenente Gregory Wilson esplika. Ró ahi asisténsia ne'e be halo iha 2017. She displaces 9,000 tons. You want to say weighs, weighs, weigh. Don't forget about it. It's the displacement, the weight. Okay, yeah. Weight. Don't forget about that. 9,000 tons. 9,000. Okay, I'll just move on to that. The deck area that we're looking at is 900 square metres. There's a lot of room for containers and other stores that we can move. So, ninia todan ne'e 9.000 ton, 9.000 ton. No ninia luan husi área ida-ne'e 900 kilómetru kuadradu. Nia uza para hodi tau kontainer, buat hirak-ne'e. And the crane we have here is capable of lifting 120 ton. So, ninia crane ida-ne'e bele hi'it ton 120. The containers we have on the ship are to support any humanitarian aid or disaster relief events. So, kontainer sira ne'ebé mak iha be ne'e atu uza hodi suporta ou apoiu ba be asisténsia, ajuda umanitáriu no mós asisténsia ba dezastre sira. The ship is also holding 800,000 litres of fresh water, and we can produce 30,000 litres of fresh water a day. So, ró ahi ida-ne'e, nia bele akumula bee hemu ne'e, bee moos ne'e, litru 800, ton 800, no nia bele prodús litru 300.000 kada loron. The ship also has landing craft, this landing craft here, to allow us to access areas that are remote where we can deliver stores and equipment. So, ró ahi ida-ne'e, nia mós iha termu inglés nian landing craft. Oh, fatin para ba ró ahi ninian, ne'ebé mak bele ajuda para hodi asesu ba sira hodi be fó asisténsia umanitáriu sira. Nia mós esplika, parte ró leten husi ró ne'e iha mós fatin aviasaun hodi evakua ema ne'ebé presiza asisténsia, no iha mós bombeirus atu atua bainhira akontese ahi han iha ró laran ka iha liur. As you can see, it's not used at the moment. However, we potentially would use this if we needed to evacuate people, perhaps. But at this stage, there is no helicopter embarked on the ship. You can also notice the firefighting devices to my right, the red devices, which are used to fight fires in vessels or structures external to the ship. So, agora daudaun ne'e la iha helikópteru ne'ebé maka para iha ne'e. Fatin ne'e uza ba hodi para helikópteru ou kampu aviasaun ohin dehan ona. Fatin ne'e uza para wainhira atu evakua ema ne'ebé maka presiza asisténsia sira. Depois, ita-boot sira bele haree iha ne'ebá ne'e, iha kór mean ne'ebá ne'e, ne'e sira bolu firefighting ou bombeirus. Ita-nia dehan bombeirus hodi uza para hodi atua se karik ahi be, ahi han iha ró ahi laran ne'e ou iha husi liur ninian, eksternál ninian. Ró ahi Austrália Reliant sei iha de'it tasi laran durante loron 300. Ró ahi ne'e sei tula de'it ema na'in 60, hamutuk ho kru na'in 19. Entre kru na'in 19 ne'e, mai husi ekipa konjunta Governu Austrália no Forsa Navál sira. Ró apoiu husi Pasífiku Reliant ne'e sei apoiu polítika Governu Austrália tomak, liuhusi fornese prezensa marítima iha parte sudeste Pasífiku. Sei promove mós ligasaun governu ba governu, ne'ebé besik liu husi integrasaun governu ho komunidade lokál sira, hodi esforsu sira atu harii kapasidade rejionál sira, fornese resposta ba asisténsia umanitária no asisténsia dezastre ne'ebé persistente. Reportajen Araza Vera, Selfiana Kai, Televizaun Timor Post.